Bueno, aquí tenéis otra charca que está hasta arriba igual de mierda. Y nada, para que veáis cómo la gente disfruta de la pesca. Estos son los que vienen aquí los fines de semana y hacen aquí su mierda de acampada, claro. Y aquí tiran todos los paleros, tiran al agua, que más dará. Esto lleno de mierda, como podéis ver. ¿Sabes? Alguno que yo que sé. Unos cerdos. Y ya está. Yo voy a pescar 2-3 horas y yo llevo una bolsita, y si me llevo un bote, me llevo un sándwich, me llevo algo, pues lo echo a la bolsita y me la llevo a mi casa. Lo cachondo es que se meten aquí con los coches, se meten hasta aquí adentro con los coches y por no llevar en el coche una bolsa de basura lo tiran aquí, ¿sabes? Luego cuando no nos dejan pescar en los sitios, pues entonces nos quejamos. Pero bueno, fíjate los cerdos y los guarros que son.